Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani? Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani? Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani ine? Muli chigonjetso mu dzina la Yesu. Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani? Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani? Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani ine? Muli chigonjetso mu dzina la Yesu. Olimbana ndine alimbana ndi Yehova, olimbana ndi yawo alimbana ndi Yehova, watsutsana ndine atsutsana ndi Yehovayo. Muli chigonjetso mu dzina la Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 18 July 2023, subtopic ongoseka. Muli bwanji Jubeki believer? Mwakukoma mtima kwa Mulungu, Jubeki tafika dzulo phaphapha, maso ndi maso, titakhala m'Port Elizabeth kwa masiku angapo. Mulungu amene atikomera mtima, dzulo nkufika mJubeki. Tifuna tilemekeze Mulungu mwapadera chifukwa cha ana Mulungu ku Port Elizabeth dzulo, mpaka na ku airport, ena mpaka na msozi nkumagwa potsazikana. Mulungu amene amatilumikizisa, amatipasa abale. Titafika mJubeki nako ku airport phaphapha, haleluya! Ena nkumati, "Kodi muli mbali iti ya Jubeki?" Tafikira kuja ku Krugersdorp, ndekuti amene muli kuno mwadziwako. He, muli chapati, tifuna tikuoneni. Ndikungoyimbirana basi, nkuwapatsa eni nyumba kuti taawuzani awa, taapatsani mapu. Believer, tikupitiliza kufukula ndi kuyang'ana, kuphunzira za atate Abrahamu ndi mbumba yake. Dzulo tinali pano, timanena kuti zotsatira zakusaona. Mwana Mulungu, matenda akusaona ngoyipa. Atati anthu amasankha, kodi kusaona ndi kusamva, kodi mungasankhe chiti? Kusaona ndi kupweteka kwa mmimba, kodi mungasankhe chiti? Believer, kusaona ni matenda oyipa, si matenda abwinoyi. Dzulo ife tinapenya kuti kusaona kumachedwetsa, kusaona kumaluzitsa, kusaona kumavulalitsa. Ambiri avulala, ambiri zinthu zasokonekera, maso adafa. Tikukamba zakusaona. Mudziwa, tiyo ndiopemphera ambiri kutchalitchi lero koma akhungu. Amayimba kwaya koma wakhungu, ampasa udindo koma wakhungu, ndi mtumiki koma ngwakhungu, sakudziwa chochita, ngwakhungu. And akakhala kuti ngwa praising team koma ngwakhungu, amazunza kwambiri. Mzimayi wa chigwirizano koma wa blind, and zochitika zake zimachita kuoneka one, amavulala, amavulala. Ambiri mwa azimayi achigwirizano amene maso awo ngakhungu, osaona, asena amati zimola, maso sakuonayi, ali pachalichi koma ngwakhungu, amachedwa, amachedwa. Ambiri mwachedwa. Pemphera maso auzimu arafa. Ambiri achedwa ali pa udindo, koma maso auzimu sapenya olo. Amazunza kwambiri, kuzunza. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndi matenda oyipa lero. Anthu akumayimba nyimbo nkumavina ntchalichi, ali akhungu, sakudziwa and sakuona. Dziko langa, chifukwa cha khungu anthu aponda zosaponda. Chifukwa cha khungu anthu akhumbatirana ndi zosayenera kuzikhumbatira. Chifukwa cha khungu anthu apangana ndi anthu osayenera kupangana nawo. Ena, ndinena pano, akumpsompsonana ndi njoka, sakudziwa kuti ndi njoka. Why? Maso ngakhungu kuuzimu, ngakhungu kuuzimu. Ndamika Ambuye muli pa courtship, koma maso anu akuona. Zikomo. Ndiyamika Ambuye kuti mwagwirizana, koma muli ndi maso amkati, mukupenya chamkati, kapena maso anu ngakhungu, simukuona? Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Believer, tinaona dzulo amuna aku Sodomu, amuna oyipa mitima, amuna achinzimu chonyansa, amuna achinzimu cha chilakolako, amuna osakhutitsidwa, amuna osusuka, amuna oyipa. Mulungu adakantha ndi khungu. Akulimbana naye Loti, akulimbana naye Loti. "Tikufuna alendowa tithane nawo, tikufuna alendowa tigone nawo, tikufuna alendowa tipange nawo choyipa, tikufuna alendowa." Kuti kupali ena ntchalichi amapemphera, koma chinzimu chawo chosusuka, chinzimu chawo, chinzimu choyipa cha utondetonde, chinzimu chawo, chinzimu chonyasa choti akhoza kugonana ndi china chilichonse, koma ali ntchalichi, akhungu. Haleluya! Tikupitiriza pamenepa, believer. Lero tikupitirizabe pamenepa, koma tikunena kuti ongoseka, mchichewa china zamacheza, kapena kuti zopanda pake. Tiwerenge, believer, chapter number 19 cha Genesis, ndipo tikuwerenga mawu a Mulungu kuyambira verse number 11. Verse number 11, mawu otsogolera kunena kuti chiwonongeko cha Sodomu ndi Gomora. Verse number 11: Ndipo anachititsa khungu m'maso mwa anthu amene anali pa khomo pa nyumba, pa khomo la nyumba, ang'ono ndi aakulu, ndipo anavutika kufunafuna pa khomo. Verse 12: Ndipo anthu aja anati kwa Loti, "Kodi muli nawo ena pano akamwini ndi ana ako aamuna ndi ana ako aakazi ndi onse ali nawo m'mudzi muno? Utuluke m'malo muno, popeza ife tidzawononga malo ano, chifukwa kulira kwakukulu, chifukwa kulira kwawo kwakukulu kwafika pamaso pa Yehova, ndipo Yehova atitumiza ife kuti tiwononge." Verse number 14: Ndipo anatuluka Loti nanena nawo akamwini ache amene anakwatira ana ache aakazi, nati, "Taukani, tulukani m'malo muno, popeza Yehova adzawononga mudziwu." Koma akamwini ache anamuyesa wongoseka. Believer, topic achokera pamene pa verse number 14: Koma akamwini ache a Loti adamuyesa Lotiyo wongoseka. Zachabechabe, za mutu izi. Verse number 15: Pamenepo kunacha, amithengawo anafulumiza Loti nati, "Uka, tenga mkazi wako ndi ana ako aakazi awiri." amene ali kunowa kuti munganyeke mphulupulu ya mudzi. Koma anachedwa, ndipo anthuwo adagwira dzanja lake ndi dzanja la mkazi wake ndi dzanja la ana ache aakazi awiri, chifukwa cha kumchitira chifundo Yehova, ndipo anawatulutsira iwo iye namuyika kunja kwa mudzi. Time pamenepa, mwana Mulungu, believer, ongoseka. Dzavura ku Sodomu, dzatelera ku Sodomu, dzafika pawesi ku Sodomu. Amuna anjala mchuno, maso afa. Amuna achilakolako, dzasokonekera. Amuna osakhutitsidwa, dzavura. Amuna oipa akumana nazo, akumana nazo. Ndinayimba nyimbo, anthu ena sibwino kumalimbana nawo. Mulimbana ndi Loti, mulimbana Mulungu, mulimbana ndi Loti, mukulimbana ndi odzozedwa. Mulimbana ndi Loti, mukulimbana ndi munthu olakwika. Malemba anena kuti chifukwa dzamuna zidalipo zambiri, aakulu komanso aang'ono. According ndi Baibulo, akuti kudali amuna aang'ono komanso aakulu ku Sodomu, dzoyipa mitima, dzamuna dzonyansa, dzamuna dzabvilakolako, zungulira nyumba ya Loti, kumangochita phokoso. "Eh, eh, eh, iwe Loti, bwanji kukaniza alendo? Tikuchitira choyipa. Iwe Loti, bwanji kukaniza? Tifuna alendo, tithane nawo, tifuna amenewa." Loti tinamona dzulo akupereka ana, akupereka ana. Awa ndi alendo achokera kwa yawo, yawa ngamithenga Mulungu, awa iyayi. Haleluya! Believer, chinzimu ichi chosilira chichimapha maso, chimalumalitsa. Chinzimu chimenechi, ndikunena ndi ambiri, chifukwa cha kusilirasilira adalumala, adalumala. Ndikunena ndi ambiri, chifukwa cha chinzimu ichi chosakhutitsidwachi, pano adasokonekera matupi awo. Ndikunena ndi ambiri aulira chinzimu choyipa chofuna kuthana ndi alendo. Adazungulira nyumba. "Eh, eh, eh, iwe Loti, eh, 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 ithana nawe. Eh, eh, tufuna alendowa." Eh, mpaka na kulimbana pakhomo paja, kulimbana. Eh, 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 eh. Ndi amithenga adali mkati. Baibulo ikunena kuti adaona kuti panja patelera vyamuna vya vigololo pili panja, vyamuna vya vitho vili panja, vya zidavura zimadhodha za ku Sodomu, kobiriwira udzu kwa madzi abwino, ziweto nkumadya bwino, koma dziyamuna dzakumeneko, dziyamuna dzoyipa. Sodomu kulibe chabwino, mwana Mulungu. Ku Sodomu kulibe chabwino. Malemba akunena kuti angelo aja, amithenga aja, adangotsegula chitseko pang'ono, kugwira mkono wa Loti. Fa ankalimbana pa khomo chifukwa amuna aja amafuna kuti alowe mkati akagonane ndi amuna anzawo. Ndi ankalimbana pa khomo, kuti kudali kulimbana kwa pa khomo. "Leka, leka, leka!" Kunkankha Loti kuti, "Choka!" Loti ati, "Sindichoka pano." Komanso Loti adali mamuna wamphamvu. Kudali kukangana, kudali kulimbana, kudali kugwebana, kudali kulikitana. Amuna ja mpaka nakuona kuti, "Oh, takuona ndiwe mulendo, koma mulendo umene uli ndi uli ndi chani? Uli ndi makani kwambiri, mulendo wokula mtima, tithana nawe." Amuna ja adapangana kuti, "Bwanji tithane ndi ameneyi? Tinchitiro choyipa bwanji amene amene? Bwanji tintenthese amene amene? Bwanji timuonese mponaona?" Amuza, "Iwe, timakulemekeza ife. Ng'ombe zako timazilemekeza kuno, mbuzi zako, abusa ako timalemekeza kuno, koma tikuona kuti ndi wamwano kwambiri kuti kaniza alendo. Tithana ndiwe." Loti ati, "Ine iyayi, koma ananga." Munajati, "Aa, koma tithana ndiwe." Koma dzanthu dzoyipa, dzanthu dzoyipa. Ndi amithenga adamgwira Loti ndikumkokera nyumba. Atamkokera nyumba, adalengeza khungu. Khungu ndi amuna onse aja panja paja, ati akulu ndi ang'ono, adabwera akhungu, wina alenso osaona. Ndiye kudali kukuwa, "Mayo, maso, maso, maso anga, maso anga!" Kuitana zache, "Mr Chimwala, kodi kwanko bwanji? Kodi kwanko bwanji? Inenso sindikuona, maso anga afa." Ndakutanza, "Kodi Chimtengo kuti bwanji?" "Inenso maso anga afa." Ati, "Kodi Mr Maudzuli bwanji?" Ati, "Maso anga afa." Kudzamwirananso wina, "Mr Soilo uli bwanji?" Ati, "Maso anga afa." Aliyense akulira maso. Chilakolako chatha, maso afa. Believer, maso atafa, patalibenso ankalimbana kuti agonane ndi alendo. Maso atafa, aliyense adambalira maso. Maso atafa, aliyense adamba kudzililira yekha, "Mayo, mayo!" Kudali chigumugumu, "Mayo, mayo!" Kudali kuponda zosaponda, khungu, "Mayo, mayo!" Ena adavulala, ena adaponda minga, "Mayo, mayo!" Ena kuponda mawaya, "Mayo!" Padali chimpwirikiti, padali kuvulala. Aulimpana ndi olakwika, aulimpana ndi odzozedwa, aulimpana ndi amithenga a Jehova. Zotsatira, maso adafa, maso adafa. Ndi malemba anena kuti akuti amithenga aja ataona kuti panja pathana nawo. Believer, ndikulimbikitse kuteku amene amalimbalimbana nawe pa khomo pako, amene amakuzunza kwambiri, ndi ukamba ndi wina umazunzidwa kwambiri ndi Asodomu. Dzamuna dzaku Sodomu dzimakuzunza kwambiri. Tamvera, amene akulimbana ndiwe akulimbana ndi Mulungu. Kuteko ena wachita khungu, ngati sakulekelera, enawa ngati sabwerera aona mbonaona, enawa ngati akhalabe choncho, mawu adzalira, chifukwa Yehova sakhala chete, athebula onse apanja pa nyumba yako amene amakuzunza. Ndikukamba ndi ena pakhomo pawo pali dziwanda, dzitho dzaku Sodomu zimene zimangwadwazika. Ndikukamba ndi ena mabanja ali gwedegwede, pakhomo pawo pali dzamuna dzaku Sodomu zamabodza, dzimfiti dzotamba. Ena kumtundu kwanu ndi dzamuna dzaku Sodomu, zimakufunirani zoyipa. Ena ndi akuchikazi kapena kuchimuna, zimangokangana ndi banja lanu, mabodza banja lanu, dzamuna dzaku Sodomu zokufunirani zoyipa. Tamvera, amene akulimbana nawe akulimbana ndi Jehova. Chimene Mulungu achite, atidzimula pa khomo pompo. Onse achadakhala akhungu. Ndi akuti akwa angelo amithenga kumuza Loti, "Nthawi yatha, chisomo chili ndiwe. Pita ukawuza ana ako amene ali panja, akamwini ako amene ali panja, tituluke mudzi muno, chifukwa Mulungu afuna uwotche mudziwo. Tabwera kudzatentha. Bambo ako Abrahamu akuchidziwa chimenechi. Tinapangana naye Abrahamu, tikamapeza kumeneko anthu 10 tidzausiya mudziwu, koma dzaoneka m'mudzi muno mulibe anthu oyera mtima 10, sakukwanamo 10. Ndiwe wekha Loti ndi ana akowa. Ndati chonde, chonde, palibenso chosiya mudzi, chifukwa oyera mtima ipezeka ndi banja limodzi. Ndi bwino mene zililimu, tingukuchosani pano, mudzi utenthedwe." Ndiye Loti akuti adatuluka panja, amuna ajali panja pompo koma osamuona. Maso awo atatsekeka, atakhala akhungu, Loti adatuluka ndikuyamba kupita door to door ndikulalikira kwa anake. "Ananga," adamtuma mithenga ndikauza akamwini. Tikamanena zoti mkamwini ndi mamuna amene akwatira mwana wako wamkazi, ndiye kuti ana ache akazinso adali konko. Ndiye Loti adamba kufikira kamwini ndikwamba kwalalikira akamwini. Ndinene ndinu amene mudakwatira kwa abusa ndi kwa azilaliki, enanu ndinu apongozi kwa abishopu, koma ndinu amwano kwambiri. Ine ndikuonera dzakamwini dza Loti. Baibulo linena kuti Loti adafika kwa akamwini ake nkwauza kuti, "Mudzi uno ukutenthedwa, tiyeni tituluke, tiyeni tithawe. Jehova ipidwa ndi mudziwu, zanyansa zochitika za mudziwu." Baibulo linena kuti koma akamwini ake a Loti adayesa ongoseka. Pamene pachokera topic, believer, verse number 14. Akamwini a Loti adayesa ongoseka. Mukudziwa inu, mukudziwa enawa ndi akomweko awa. Mukudziwa inu, enawa adalowererawa. Mukudziwa inu kuti ndikusodomuku, ndikusodomuku zidapangisa anthu akusungunuka. Ndikusodomuku, ndikusodomu. Baibulo nakuti akamwini a Loti adayesa ongoseka, adayesa ongoseka. Loti akulalikira munaja ndala mwakalamba, moto ochokera kwani? Moto, moto angatenthe, angatenthe? Iye akuuzani kuti angatenthe mudziwu ndani? Mwadzitenga kuti maloto, eh? Eh? Masomphenya, komanso inu olalikira inu, moto angatenthe? Loti akuti amithenga otentha mudzi ali mnyumba kuja, achita kundituma, moti anzanu ena ndi akhungu kukwatira ana anga chonchi. Ndinu abale, mundisamalira ana anga. Tiyeni tithawe, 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 tithawe. Koma dziakamwini dzidamwesa Loti openga, dziakamwini dza Loti dzidamwesa Loti opanda pake. Akamwene a Loti adamganiza Loti kuti ngwa misala. Akamwene a Loti adamganiza Loti ngati opanda nzeru. Akamwene a Loti adanguyesa ongoseka. Dziko langa, dziko langa, ngati sikutembenuka mtima, mukudziwa, akunguyesa ongoseka. Tikamadzuka mmamawa nkutumikira, nkuchenjeza dzikoyi, kuchenjeza dzikoyi, akamweni angatembenukani mtima, anthu akwesa ongoseka, ongoseka. Tikamachoka ku Malawi, tiyeni tikatumikire Mulungu ku Mozambiki, aku Mozambikiwo amayesa ongoseka. Tikamachoka ku Nsanje, tiyeni tikatumikire Jehova Phalombe, tiyeni tipite mmachingamo, tipite mbalakamo, akubalakawo amangwesa ongoseka. Tikamauluka pa ndege, tiyeni tikatumikire Jehova South Africa, koma ena South Africa amangwesa ongoseka. Believer, believer, kwadzadza mzimu umenewu, kwadzadza mzimu umenewu. Kodi nzona? Kodi nzona tikamalalikire pano nkumati esongoseka, kumaona ngati zopanda pake? Ena amachita kunyoza, kangopesa audio ya 30 minutes nkumati ala, zimenezi ndi chani zimenezi? Kupenga eri, ungamene tumizire chi audio cha 30 minutes uli ndi ma data ako? Kupusa. Ena amati tukwana, koma sitikudziwa, akungesa ngoseka. Mudzandivomereza mmawa lero ndaoneka opusa ndi 30 minutes audio yochenjeza kuti tiye tituluke pano, Mulungu afuna dzautenthe mudzi. Lero maoneka ochenjera, maoneka ochenjera mukamakhala pagulu nkumatukwana Loti. Maoneka ochenjera, akamwini a Loti, maoneka ngati anzeru, koma mawa mupusa. Maoneka ngati odziwa kwambiri, zidzaoneka pamapeto. Kodi ochenjera ndani? Ophunzira ndani? Zidzaoneka pamapeto. Koma Loti alalikira, tituluke, Yehova afuna utenthe mudzi, anayesa ongoseka. Believer, believer, kodi nzono ochoka Malawi mwezi wathunthu mdziko la eni, dzangoseka basi, macheza basi, Sungasamalitse mawu achinenero ichi, sungasamalitse nkutembenuka mtima, sungasamalitse nkumvera mawu a Loti. Ndayima pano nga Loti. Dziko langa, dziko langa, yabwera Sodomu, zochitika za dziko zabwera Sodomu. Tulukani pa dziko pano, tithawire kwa Yesu. Tulukani pa dziko pano, mudzudzatenthedwa. Tulukani pa dziko pano, mumulandira Yesu. Koma akamwini anga ine akungwesongoseka, akamwini anga ku Malawi akuyesongoseka, akamwini anga ku Mozambiki akungesongoseka, akamwini anga South Africa akuyesongoseka, ena ali ku America, ena ali ku UK akungwesongoseka, ena ena ku Zambia akulandira ma audiowa akungwesongoseka, kuoneka ngati zopanda pake. Zopanda pake izi, zopanda pake izi. Ngamadzuke mmamawa kumalalikira zopanda pake, Ndikuoneka ngati opanda pake, believer? Zikuoneka ngati zopanda pake lero izi, Haleluya. Koma dzima audio, dzima video dzolaula ndikumadziyang'ana nthawi yayitali, nkumadaliseka nadzo nthawi yayitali. Ehe, ehe, ehe. Koma iyi yotilapayi, yotilapayi ioneke yopanda pache. Haleluya. Mukudziwa inu, tikamayimba kwaya, ndinene ndinu akwaya, dziko amangoseka, amangwesongoseka, kuoneka zopanda pake. Tikamakhala mchalichi nkumavina makolasi, nkumavina, tikamati, tikamati ife tikalowa kumwamba, tikalowa, akamwene alori amangwesongoseka. Zimaoneka zopanda pake. Azibambo ndi azimayi, keyboard ikamamenyedwa, madramu kwakumenyedwa, ife nkumavina ulemerero, ulemerero. Akamweni alori mangona amangona zopanda pake. Tikamayima kutsogolo nkumati haleluya, akamweni alori amangoyesa ongoseka, ongoseka, ongoseka. Tikamanena kuti Yesu akubwera, akamweni alori akuyonguyesa ongoseka, ongoseka, salabadira message, salabadirayi. Azimayi achigwirizano akamavala za chigwirizano nkumatumikira Yesu, dzazimayi dzina dzakamweni alori amangoyesa ongoseka, ongoseka. Ha ha, ine ndingamavine mtchalichi muline muno nkumangovina anje, ndasowa nzeru. Ndikakhale mtchalichi 2 hours pampando, dzazi mukungoyesa ongoseka, dzazidzi dzayawedzi, koma dzanu dzabibidadzo ndedzenedzene. Kodi dzazindi idzi dzamparadizozi, koma dzanu dzanjala mchuno ndedzenedzene? Dzazindi idzi zoti utembenuke mtima, koma kupembedza mafano kuyesa kuti dzenedzene. Akungoyesa ongoseka akamwene aloti. Tikamasonkherana matransport opita ku utumiki, aliyense pang'ono pang'ono, tikatumikire kwakuti, tikaphunzitse mwa Mulungu kwakuti, akamwene aloti amangoyesa ongoseka. Pali msonkhano, tiyeni tisonkhe pang'ono pang'ono, tikhale ndi msonkhano wa chitsitsimuso, akamwene aloti amangoyesa ongoseka. Ali mtchalitchi akamwene alori akungoyesa ongoseka, satenga nawo mbali, amangoyesa ongoseka, amadzitenga zachabechabe. Kutchalitchi anena kuti aliyense asonkhe 5000 kwacha timange tchalitchi, akungoyesa ongoseka, sakutenga nawo mbali. Koma akafika pa bala ekha mamwera 20,000 ekha, 20,000 kumwesanso anthu ena amene sadampempheso, ena kuchita kuyerera ndi kunjira akudusa ngati kwa achimtengo, "Tabwerani tidzautunge pano, atabwerani achimtengo." "Iyayi, ndifulumira kunyumba kwa kazanga." "Atabwera dzangumenya mabotolo six okha." Koma zakutchalitchati bwa zopanda pake, akungoyesa ongoseka akamwene alori. Ndimati nenene ndidandaule choliza khwerere. Akamweni alori, musayese ongoseka. Akamweni alori, dziko ino idzatha. Akamweni alori, Mulungu anyansidwa nadzo zochitikadzi, dziko ikuyenda mbulanda. Akamweni alori, pano vigolo zafika pena, Jehova dzampereka. Akamweni alori, dziko ikupita, musayese ongoseka, musayese ongoseka, musayese ongoseka. Anzanu khungu, anzanu khungu baja sakuona, anzanu sakuona, musayese ongoseka. Adabwera loti nkuwauza mithenga, akana akamwene anga, akana, akana akamwene anga, akana. Inu amene mudakwatira ana abusa, ndikukamba ndi inuyo, musamamwese ngati mpongo zanu opepera, Ena timanyozedwa, "Ah, ndalakoyi, ndalakoyi, eh, nkamwinitu, ah, ndalako zimene zina amalalikira, ah, ah, ndalakoyi, ndalakoyi." Ndi mwana mkazi lito ndoviro kulemekeza banja, samauzanso bambo ake kuti, "Eh, zikuchita mkamwini wanuyi, tiyeni kutchalichi." "Ah, ah, iwe, iwe ugweza kuti ndingakhale pasi pa ndalakoyi, ndalakoyi." Akungoyesa ongoseka. Inu amene mudatengana abusa, mudakwatira kwa maintercessor, inu sakucheza mwana amene kuti akule, adatengera mtumiki ameneyi kumphunzitsa bwino, kumulangiza, nakhala olongosoka. Kodi mumadziwa dziko langa, mamuna ngakhale chikhale chimamuna chidakwa choladzera chachamba chimfiti, mudzamva, "Ndikufuna mkazi wabwino." Iyeyo si wabwino, koma amafuna wabwino. Nchifukwa chache mudzapeza kuti azimayi ambiri amunawo ngosapemphera. Why? Azibambo aja kufunabe akazi abwino, akazi opa Jehova, amafunabe ana azibusawa, amafunabe ma intercessorwa akhale akazi awo, ngakhale iwowo Mulunguyo sakumdziwa. Akamweni aloti, ndimati ndinene nanunso mukhale abwino. Believer, nkhani njayitali, adachedwa koma adachita kuwagwira pa mkono. Mawa mundilondole, believer, tilipo mpano. Atate, kudziko kuno autinyoza, akungwesa ongoseka. Tikamalalikira akungwesa ongoseka, tikamaphunzitsa akuganiza dzongoseka, tikamavina mtchalichi akuganiza ongoseka. Pali akamwene aloti atinyoza kwambiri. Mulungu, kudziwike ndinu Mulungu. Zikomo kuti onse olimbana ndife amalimbana ndinu. Zikomo chifukwa ena aka ali mkhungu pano. Zikomo. Ndikupemphera kwa onse amene akugonja nkubwera kwanu, Yawe, alandireni ndi manja awiri mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen. Jubek, Jubek, tikumane, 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 tikumane wiki ino, tili mu Jerusalem. Shalom, shalom. Ndipulumuseni Mbuye, madzi atsikila moyo wanga, ndalema ndikufula, kumelo kwanga kwauma gwa. Ine ndayimilira thope lozama lopanda popondera, waine ndalowa madzi wozama, ndipo chigumula chandimeza. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu. Believer, lero pa 19 July 2023, subtopic: tapulumuka ndi moyo wako. Mwana Mulungu, tikalimo muja mu mzinda wa Johannesburg. Muli bwanji Johannesburg? Muli bwanji ana Yawe, mbumba za Yakobo? Ndili nako kutsimikizika mtima kuti Jehova Mulungu ameneyi aurisungabe pa cholinga, maso ndi maso bababa. Ana Mulungu, muli kuti ngwazi dza Yehova? Mulungu atipasa danga kuti tikhoza kuonana muno mu Johannesburg. Fire, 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 sons and daughters, mparo jangumeneyo. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti ongoseka, mzimu wa akamweni aloti wagwira ambiri. Believer, wina akalandira meseji ija, mwina ndi akazi ache, nkumuwuza kuti lerolo muvi wandibaya, nemudzamva mamuna, iwe achale ndi choncho, achalewo, achale amabaya, amasinja kuteku kuteku kuteku. Ukuyamba kwamva kumene ine kuyambira 2020, Pastor Henry Kaichale ndichonchi, ndichonchi. Ongoseka, ongoseka, amadzitenga dzachabechabe. Ongoseka, akamalalikira aha, aya Hamilton Yasini Gama abusa, amabwera wina nkumanena idzidzi tidzisiye, agama anena lero. Mpamene wina amanena kuti agama adayamba pa Transworld, madala amene wankabwera ndi anyamata amisiya ii a Hamilton ndichoncha, Hamilton amabaya. Ongoseka, safuna kulapa, safuna kumvera. Mangoyesa ongoseka akamatumikira akambwiri. Mmene ndamvera pamaliro pano, chibwenzi sindikuchithesa, sindikukufunaninso iyi, sindikufunanso kuchita phada, ndili pa banja. Ndi pamene wina amangoyesa ongoseka akambwiri kuteko ndi chonchi. Maliro ena aliwonse ndi amamba kumuwerengera maliro amene anachitika kumtunthani maku akambwiri iyi pamene pachepa pamenepa akambwiri amabaya akambwiri. Usandithesere chibwenzi. Akambwiri ndi choncho, akamwene aloti. Believer, message yonse lalikidwayi, wina ongoseka, kudzitenga dzachabechabe, kuoneka ngati mwina atatha mapulani mudzalipira. Believer, sitikugonatu. Ukamadzuka chama 3 uyambe pembedzera, uthe pembedzera, ubwere pamalo uyambe tumikira 30 minutes, thupi lonse lithukuta. Wina ongoseka, kudzitenga dzachabechabe, olo download osachita, ena mpaka nakumati tukwana nazo. Unganditumizire chimeseji chako 30 minutes, wandipasa madata ako, eh? Eh? Ndikumamba kutukwana mkati. Akamweni alori, mudzandivomereza. Akamweni alori, dziko mukhalayi, dziko itenthedwa iyi. Lord alalikira tichoke, Lord achenjedza tichoke, koma akamweni ali nkankankankankanka pa Sodomu, ali nkankanka pa Sodomu. Tasiyani champachi, ali nkankanka pa Sodomu. Mudzakhala mzibambo akazambiri mpaka naliti? Chokapo pamenepa. Ali nkankanka pa Sodomu, ali nkankanka pa Sodomu. Salary yanu sikuoneka ndi phalaphala, sikuoneka daily drunk, sikuoneka. Kodi simungachoke pa Sodomu? Ali nkankanka, ali nkankanka pa, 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 pa bibida. Akunguyesa ongoseka. Udzazembera munako mpaka naliti? Choka pamenepa. Pamene amangoseka, eh, koma man of God, God diva, eh, koma mtumiki uyuyu tchale, eh, amene amene alicho amene anakonza amene kambwiri, Juma Jwado, eh, anjanje, na tedzi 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 amene adakonza akungoyesa ongoseka. Message mwaimva, ajasi atumikira. Believer, kudziko kuno kuli adzitumiki, sindingathe kuwamaliza pano. Kuli adzitumiki ambiri kudziko kuno amene atumikira choonadi cha pamtima pa Mulungu, koma dziko langa akungoyesa ongoseka. Mudzandivomereza mmawa, mudzaifuna message koma itatsekedwa, mudzafuna kulapa koma mpata olapawo uratha. Dzuwawa nthawi ino njofunikira. Believer, tentowerenga limodzi Genesis chapter number 19, verse number 16 ndi 17, mavesi awiri. Subtopic ya lero, tapulumuka ndi moyo wako. Verse number 16. Wow, podzadza believer ni minofu. Haleluya. Mawu otsogolera, chiwonongeko cha Sodomu ndi Gomora. Verse number 16: Koma anachedwa, ndipo anthuwo anagwira dzanja lace ndi dzanja la mkazi wace ndi dzanja la ana ace aakazi awiri, chifukwa cha kumchitira chifundo Yehova, ndipo anawatulutsira iye nawo namuyika kunja pamodzi. Verse 17: Ndipo panali pamene anawatulutsa iwo kunja, anati, "Tapulumuka ndi moyo wako, usacheuke 2 usakhale pachigwa." 3, usakhale pachigwa paliponse. Haleluya! Thawira kumapiri kuti unganyeke. Haleluya! Loti anatuluka msodomo kaimba hozana. Loti anatuluka msodomo kaimba hozana, imba hozana, nalulutila Loti naimba hozana, analumphalumpha akaimba hozana. Loti anatuluka Sodomo naimba hozana. Mwana Mulungu, tapulumuka ndi moyo wako. Zinthu mene zilili mu believer, zinthu mene zafikira mu believer, tapulumuka ndi moyo wako. Ndikukamba ndi moyo wanu. Akamwene alori anyoza, anebaja sakudzisamalira, anti aja akusimbwa, ena aja akuti panopa ndi akunjoya, ena aja akuti sakudzifuna, zopemphera zidzimaoneka ngati anthu otsalira. Ndili mchenjezo, ndili message. Matilize khwelele Jubeki, matilize khwelele Afrika, ndimvere. Matilize khwelele, tamvera kuovasi, tapulumuka ndi moyo wako. Baibulo inena kuti Lori ali msodomu atapita kalalikira kwa kamwene ake, akamwene ajatakana, ataziyesa kuti nzopusa, nzopanda tsogolo, atadziyesa kuti nzopusa, nzopanda nzeru. Tikamayimba, tikamamvinira Yesu, dziko lapansi amadzitenga zopanda nzeru, dzachabechabe. Tikamamanga necktie wathu, nkumagwira ching'oma chathu, nkumayimba ulemerero, ulemerero, nkumavina, ife tikalowa kumwamba, tikalowa wa ife tikalowa kudziko kuno amatitenga ngati opepera, amatitenga ngati opanda nzeru. Tikamakumana pa primary, nkumayimba, nkumapemphera limodzi, nkumalemekeza Mulungu, ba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 , amatitenga ngati opepera. Baibulo inena kuti adachedwa. Loti atabwera adauza mithenga, dzakamwini dzanga dzakana, dzakamwini dzanga dzandinyoza, dzakamwini dzanga sidzidandilemekeze, dzana dzanganso dzamamatidwa ndi aka ndi amuna. Nthawi zamphiriphiri faramfera ana amphiri akasalowera ifa cha amunawo, amunawo kuteko akamwina jatakana, ananso akazi ososanabwere ndi jati pene kuti ngati ufuna banja, ngati ufuna banja, mvera bambo ako. Panga pano, chokapo, panga pano. And chifukwa cha banja azimayi ampira opembedza mafano, chifukwa cha banja azimayi ampira sapita tchalichi. Ndimati ndinene, ndi azibambo angati oyipa okhala ngati akamwene alori? Ndi azibambo angati oyipa amene amanga azimayi? Ndi azibambo angati oyipa amene machitidwe awo ngonyansa kwambiri ndi sakulemekeza Mulungu? Akuletsa nawo pemphera, akuletsa akazi awo pemphera, akuletsa za Mulungu pa nyumba pawo. Ndimati ndinene, believer, tapulumuka ndi moyo wako. Anachedwa. Atachedwa adachita kuwagwira pamkono. Baibulo nakuti vesi namba 16, chifukwa chochedwa adagwira pa mkono wa Loti, ndikudzagwira mkono wa mkazi ache Loti, ndikudzagwira pa mkono wa anache awiri. Atadachita kwatwekweza, kwatulusira kunja. Believer, kudali kugwiridwa pa mkono, chifukwa nthawi yoyaka mudzi wa Sodomu, nthawi yoti moto uyake idakwana. Akadasiya usagwira pa mkono, ndiye kuti akadanyeka ndi mphulupulu ya mudzi. Adagwira kuwakwekwezera, kuwachosa msodomu. Adachita kuwakwekweza, adachita kuwagwira pa mkono, adachita kuthamanga nawo, kwekweza kwekwere mpaka na kunja kwa mudzi. Ndikukamba ndi ambiri kuti apulumutsidwe adachita chokwekwezedwa, chokwekwezedwa. Ena adali amwano. Believer, mwano mukuchita lero, kusimbwa mukuchita panoku, anzanu adali chonchosoma, adachita chokwekwezedwa. Mudzawambirani mu mpingo pano kuti ambe pemphera, adachita kukwekwezedwa ndi amithenga. Mphulupulu itayipa pamaso pa Mulungu, Jehova afuna unyekese mudzi, adachita chowakwekweza. Baibulo anena kuti adagwira pa mkono nkuwakwekweza, kuwatulusira kunja. Chinthu chimene chikuchita kukwekwezedwa, kugwiridwa pa mkono, chitathamangiracho kuchikokera kunja, mukachikwekwesa chinthu chija chimakandika. Believer, usanditsutse. Kodi mudakwekwezako chinthu? Sindikukamba za masiku ano dzikwama dzokhala ndi mathealadzi, aa, ndikukamba za kukwekweza chinthu. Telekezeni, munthu akugwirani ndi akuita kukukwekwezani kani munsewu muja kuti mukafike kuja, mukakhala bwa mbali imodzi isukuka kukhala bala. Believer, adakwekwezedwa. Sindikudziwa kadali mbala pamwendo, koma adapulumuka. Ena, ena, ena ndinena pano ali mtchalichi, adachita chokwekwezedwa. Ena adamdziwa Mulungu chifukwa cha matenda. Atadwala kwambiri mpamene adavomereza Yesu. Asadayambe kudwala adali amwano kwambiri, adali amakani, ankaoneka ngati ozindikira kwambiri. Idzi za Mulungu zinkatengedwa pa iwo ngati dzachabechabe, koma chifukwa cha matenda adachita chokwekwezedwa. Pano ali mtchalichi akuimba nawo kolasi. Adachita chokwekwezedwa. Ena adamdziwa Mulungu chifukwa cha ngozi. Basi idagubuduka kararu, kwikidi kwikidi, mayo, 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 Ambuye, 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 pa! Anthu 38 adamwalira, iwo adavulala, adakomoka pompo, kutsitsimuka kuchipatala, anthu akuwapempherera. Kuchokera pamenepo mpamene adamba kaidziwa khomo la tchalichi. Adachita chokwekwezedwa. Ena adachita kumenyedwa kumo, tsala pang'ono kufa, pano ali pamaso pa Mulungu. Adachita chokwekwezedwa. Pakadapanda chowawa sakadandziwa Mulungu. Adachita chokwekwezedwa. Ena kuti apemphero, umphawi udaumbutsa. Ena adaledzera mowa, kudwala nawo, kusanza, anthu mpakana mwamweranji, mwamweranji, mwapo zikuphanizi, zikuphanizi, adadzisiya. Ena chamba adachisiya, mafuna kufa nacho, maso piriwiri, kamuruka kubwera kamisalamisala, kumangoseka zilizonse, kumangokhala paliponse, kumangokodza paliponse. Anthu dziko uno ngatadzilekanizi, mutu wanu wabhaizika pompo pompo mpaka notembenuka mtima. Adachita chokwekwezedwa, chokwekwezedwa, chokwekwezedwa. Adachita chowakwekweza kuti apulumutsidwe. Ndipo kukwekwezedwa kunchisomo, chifukwa adalipo ena adakana, sadagwidwe pa mkono. Kukwekwezedwako zidatengera kuvomereza kwawo kuti ife tikuchoka, kuvomereza kwawo kuti nzonadi. Loti, mkazi wake ndi ana awiri adali olungama, adalandira mithenga, adapasa ulemu, adavomereza kuti Mulungu dzanyansa, adavomereza zikuchitika zindiphada, adavomereza kuti dziko afika poipa. Adavomereza Loti ndi ana ake. Jehova adagwira pamkono, adakwekwesera kunja kwa mudzi. Mpamene Mulungu akulankhula, haleluya, arachosa pakati pa zigandanga, arachosa pa Sodomu ndi Gomora, arachosa ali kunja kwa mudzi. Believer, ndimati ndinene, wachosedwa muchimpwirikiti, wachosedwa mu Sodomu. Pano ndinena pano uli mtchalichi, chisomo chakupeza uli mtchalichi. Mwina nkutheka uli ndi udindo, ndiyamika Mbuye, uli pa ntchito, ndikulemekeza kumwamba. Mulungu adakukomera mtima, uli kunja kwa dziko. Ndimati ndiliza khwerere, wakwekwezedwa, uli kunja. Tamvera, uli kunja kwa mudzi wa Sodomu, pali mawu, tapulumuka ndi moyo wako. Mawu asakuanena ku Sodomu, mawu akuanena kwa anthu anayi. Ndimafuna ndifunse anzanga ophunzira Chichewa. Chichewa paja chimavuta, ati mphatikira mbuyo, ena mphatikira pakati, ena mphatikira patsogolo. Chimavuta kwambiri Chichewa, nchovuta. Muli bwanji amene inu muli ku sekondari? Ati kodi mwabwera pa njinga kapena mwabwera ndi njinga? Chichewalo chimenecho. Haleluya! Anambira mangochisiya ku sekondari, chikuvuta. Anena kuti anthu alipo four, ndikufuna inu amene chiwa mmachidziwa. Anena kuti tapulumuka ndi moyo wako. Mkazi wa Loti alipompa, bwana Loti alipompa, anawo awiri alipompa, koma message anena kuti tapulumuka ndi moyo wako, meaning sakunena muchigulugulu. Message ngaka ikamabwera sibwera chigulugulu. Message ikamabwera imabwera kwa mmodzi: tapulumuka ndi moyo wako. Baibulo sikunena kuti tapulumukani ndi miyoyo yanu. Uh-uh. Ayi, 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 ayi. Mulungu sakunena kuti tapulumukani ndi miyoyo yanu. Ayi, ayi. Baibulo nakuti tapulumuka ndi moyo wako. Believer, undimvesaka? Tapulumuka ndi moyo wako, tapulumuka ndi moyo wako. Sakunena kuti mupulumuke ndi miyoyo, iyayi. Nkhani si yampiri, nkhani inja munthu payekha payekha. Dziko langa manena kuti ineyo ndikadalowa kumwamba, koma chimene chimanditchinga ndi amunangawa. Amunanga, amunanga, ine kuledzera, amunanga adzandipyesa. Amunanga atabwera kwa abusa: "Abusa, amunanga, amunanga chiwanda, amunanga, amunanga chiwanda, chingandanga, chimfiri chachabechabe. Ngandidzapita ku gahena, ndidzapita ndi amunanga." Bodza, bodza. Ukapita ku gahena wekha, si amunako. Kaamuna anu ngoledzera, kaamuna anu ndi mfiti, kaamuna anu ndi satanism. Baibulo linakuti tapulumuka ndi moyo wako. Iwe chita choonadi, iwe pembedza Mulungu. Kamamunako ndi chigandanga, iwe pembedza Mulungu. Kamunako sapemphera, iwe pembedza Mulungu. Nkhani, believer, ndi moyo wako, si moyo wa amunako, si ana ako. Sizikugwirizana pa chipulumutso. Chipulumutso ndi wekha wekha. Mulandira Yesu, sitimalandira na Yesu. Sunganene kuti ndalandira Yesu komanso akazanga alandira Yesu. Ayi, akazako ali ndi mtima wawo, ana anunso ali ndi mtima wawo, inu amuna anu ali ndi mtima wawo, ali nzochita zawo. Aliyense payekha payekha mulandira Yesu, alape machimo, atembenuke mtima. Sizikukhudzana ndi amuna anu, ndi amuna anu, ayi. Akazangawa, akazanga ndi chiwanda, akazanga kandipseresa. Ena kusiya azimayi: "Ndinsiye mkazi amene, ndikatenge mkazi wina, akuoneka ngati ngoyaka. Mkazi anga ingosayaka, antani andipyesa." Madzitenga kuti? Madzitenga kuti? Ambiri mabanja mwathesathesa, ambiri akazi mwasiyasiya, ati kusaka mkazi wotentha, kusaka mkazi woyaka. Baibulo nakuti tapulumuka ndi moyo wako. Udzachedwa ndi kusiyasiya akazi. Mudzamanga maukwati, maukwati angati? Ndikukamba ndi wina, suchedwa pagome. Pang'ono walumbira, pang'ono walumbira, pang'ono walumbira. Uja mwamuleka? "Ah, ndamuleka amene uja, amachedwa kuntchito. Wina uja ndamulekanso kwambiri chifukwa chakuti akamagona mkonono. Ah, wina uja ndamuleka, ndamuleka amene uja chifukwa cha akwawo. Wina uja ndamuleka." Wekha wekha wadumbira times 7. Kudamanga ukwati kulilongwe, wina udamangira ku Nsanje ukwati, wina womangira Phalombe, wina womangira ku Chitipa, kenako uyo kuthawa. Udzamanga ukwati mJubeki, iye wathesaso. Udzamanga ukwati Mpumalanga, kuthawa uyo mpaka na ku Port Elizabeth. Manga ukwati, kuthawa pa Naizina. Maukwati pwirikiti mpaka na Cape Town, kenako eh, ndibwererenso, ali Pretoria. Maukwati kumangomangisa mangisa, kulumbira kangapo: "Ndidzakutenga iwe kufikira imfa dzatilekanise, ndidzakutenga iwe." Kodi udzachita zimenezi mpaka naliti? Tamvera, tapulumuka ndi moyo wako, upulumuke ndi moyo wako. Believer, ndiunena ndi osamatsanza anthu. "Abusa, dziko la chilendo ino ndikulephera. Ndikamavala zazitali ine ndiusekedwa, ndikamalemekeza munanga ndikuoneka kwa chimidzimidzi." Tamvera, pulumuka ndi moyo wako, pulumuka ndi moyo wako. Mulungu akufuna moyo wako upulumuke. Tapulumuka ndi moyo wako. Ndikunena ndi wina anzache ankopa, ndikunena ndi wina sakudzimvesesayi moyo wako. Mulungu anakuti tapulumuka ndi moyo wako. Usachedwe anangawa, anangawa, anangawa. Moyo wanu. Loti, mkazi ake, ana ake ali pamodzi. Baibulo nena kuti kumwamba Mulungu amadziwa kuti pali anthu four, koma message ibona kuti tapulumuka ndi moyo wako. Akudziwa Jehova kuti ministry yanu kuli ma thousand, ma thousand. Baibulo nena kuti tapulumuka ndi moyo wako. Mundimva kaya? Akudziwa kuti pa church panu pali azungu, pali akuda. Tapulumuka ndi moyo wako. Akudziwa Jehova kuti ku fellowship mukumana zipembedzo zambiri. Message kunena kuti tapulumuka ndi moyo. Iwe wekha uchite choonadi, iwe wekha umvere. Tapulumuka ndi moyo wako. Believer, pulumuka ndi moyo wako, pulumuka ndi moyo wako. Usatsanze aneba, usatsanze aphiri, usatengeredza ku mtundu. Believers, sisa mtundu wathu kuteko anthu ena, anthu ena, anthu ena akopeka. Ayi, ayi, bambo anga amatere, mayi anga amatere, basi ndikuchita zimenezi chifukwa cha makolo. Believer, upembedza mafano chifukwa cha makolo. Wekha pulumuka ndi moyo wako, samalira moyo wako, usunge moyo wako, ulandire Yesu moyo wako, upembedze Yesu moyo wako. Usakopeke ndi abale, usachedwe ndi anti ako, anti ako asakuchedwese, usachedwe ndi chibwenzi chako. Tamvera, pulumuka ndi moyo wako. Ena ati antambisa satanism ndi akazanga. Ndiye ulola, ulola kujoina satanism chifukwa cha akazako, Amunanga, amunanga ndi amene adabweresa chitumwachi. Njoka zili mnyumba phwi. Ndikuchenjeza iwe wekha, upulumuke ndi moyo wako. Moyo ndi wako. Abusa, ndichite bwanji? Uze sinditha kusamala njoka, ndimaopa Mulungu, sinditha kusamala njoka. Baibulo linakuti akazi inu mverani amuna anu monga mvera Ambuye. Simungamvere zilizonse. Andi amunanga akuza muphe mwana mulemere, wamveranso, eh? Njoka zili mnyumba, zimabweranso kwanu kudzasiya dzindalama ndondocha, kudziwa kuti anthu akukhwima kwambiri. Ndinene ndinu azimayi, tamvera, tapulumuka ndi moyo wako. Dzileke, tsazikapo. Ndatopa ndi kuyamwisa njoka, ndatopa, ndatopa ndi zitumwa. Nyumba mwina muli afisi, chuma chawo, mabizinesi awo chifukwa cha afisi, zokhwima zotenga kwa asing'anga. Ena amazungulira nyumba maliseche kumangothamangisana kuti chuma chikhazikike. Ndimati lisakhwelere, pulumuka ndi moyo wako. Dzileke, udzagona kumanda mpaka naliri? Ndimvera Afirika, tamvera Afirika, pulumuka ndi moyo wako. Udzakhala wamankhwala mankhwala mpaka naliri? Udzakhala wochimwa choncho mpaka naliri? Udzakhala ndi zibwenzi choncho mpaka namvera? Pulumuka ndi moyo wako, pulumuka ndi moyo wako. Verse number 17 ndimene yachita kutsindika. Haleluya! Ndipo anati pamene anawatulutsa iwo kunja, anati, tapulumuka ndi moyo wako, usacheuke. Oh, haleluya, haleluya! Tapulumuka ndi moyo wako, one. Number two, usacheuke. Number three, usakhale pachigwa paliponse. Number four, thawira kumapiri kuti unganyeke. Mwana Mulungu, pamene tikuupulumusa moyo pali malangizo. Tikamaupulumusa moyo pali malangizo. Number 2, ukafuna upulumuse moyo, usacheuke, usacheuke. Watuluka kale mSodomu, usacheuke. Watuluka kale, usacheuke. Dziko langa ladzadza ndi anthu ocheukira mbuyo. Ali mtchalichi, adakwekwezedwa, ali mtchalichi ndi mayi wa chigwirizano, koma amacheukanso mbuyo. Dzudabwisa, dzudabwisa. Anthu akuchita dzoyipa ali mtchalichi, kucheuka. Ambiri acheuka. Langizo kunena kuti pulumuka ndi moyo wako. Chachiwiri, usacheuke, chifukwa zilipo zina zokupangisa kutembenuka mbuyo, zilipo zina zokupangisa kuti ucheuke mbuyo. Mbuyo mwathu mmene tachoka mu believer, tamvera, anthu akuchita zinthu mbuyomu, anthu akugwirirana mbuyomu, anthu akuvekana ku uchimo mbuyomu, anthu akulemera ndi satana mbuyomu, anthu, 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 anthu mbuyomu mukuchitika phada mbuyomu, akuoneka ngati akunjoya koma believer sakunjoya mbuyomu. Chenjezo langa, tamvera, usacheuke mbuyo, usacheuke. Udadzisiya kale, usadzicheukirenso. Udali woledzera, udadzisiya, usadzicheukire. Udali pa mitala, udadzisiya, usadzicheukire. Udali mdzibwenji, udadzileka, udambopemphera, usacheuke zimenezo. Maso chitsogolo, maso chitsogolo, maso chitsogolo, maso chitsogolo, osacheuka mbuyo, osacheuka mbuyo, usacheuke mbuyo. Malembo anena kuti usakhale pachigwa. Nthawi sili mbali yathu, tipitirizepo mawa bwa. Atate, mwatichenjeza kuti tipulumuke ndi moyo and tisacheukirenso chambuyo. Mu dzina la Yesu, mthandizeni mwana wanuyu mudachita chomkwekweza aupulumutse moyo wake, ndipo tithandizeni tisacheuke. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.